Welcome to today Fresh Manna. Self-erected barriers. 2 Corinthians 10:5. People wey dey carry body up, those wey no wan make others know God, and as we dey do like this, people go dey obey Christ. Some of the biggest obstacle wey dey our spiritual journey no be the mountains wey dey front of us, but the quiet walls wey we don build inside ourselves. These self-erected barriers no dey appear one time. Dem dey rise small small, shaped by fear, unbelief, pride, old wounds, or the desire to still dey control everything. Yet, these inner walls fit block God move for our lives pass anyone outside enemy. Scripture show us again and again say God dey willing, ready, and able to lead im people forward. But im people too often dey limit am through the boundaries wey dem don build for their own heart. One of the clearest example dey for Numbers chapters 13 to 14. Israel stand for the edge of the promised land. God don already talk. The land na their own. Im presence dey with them. Im power don already show itself many times. Yet, the people build barriers of fear. Dem say, "We no fit. The giants too big. We be like grasshopper." God no call them grasshopper. Dem call themselves so. Their inner talk become wall wey block their obedience. Fear become fortress, and dem remain outside the promise for 40 years. The land no be the problem. The giants no be the problem. Their self-erected barrier of unbelief na the problem. Another barrier wey we dey build na self-protection. Plenty believers dey long for closeness with God, but still dey keep God far because of past disappointment. The Samaritan woman for John 4 don build emotional walls after many broken relationships. When Jesus offer am living water, she answer with caution, deflection, and theological argument. Her heart don learn to hide. Yet Jesus gently tear down her barrier by revealing truth, offering grace, and calling her into freedom. Her story remind us say God no dey condemn us because of our walls. He just no dey leave us for behind the wall. Pride na another subtle but powerful barrier. E dey whisper, "I fit handle am. I no need help. I know wetin I go do. I know wetin I dey do." That na so with King Saul, because na serious example im be for us for 1 Samuel 15. God give am clear instruction, but Saul build barrier of self-will. He obey small, justify himself, and protect him image instead of am to obey. Pride build wall between him and God voice, and last last, e no fit hear God again. Pride dey isolate, e dey blind, e dey make us believe say our way safer pass surrender. But scripture warn us say God resist the proud, but give grace to the humble for James 4:6. When we build wall of pride, we dey position ourselves against the grace wey we need the most. Sometimes the barrier na shame. Adam and Eve hide from God for Genesis 3. Not be because say God reject them, but because dem reject themselves. Shame dey convince us say God no fit love us, use us, or forgive us. E dey build prison of silence and secrecy. But God first question to Adam and Eve, "Where you dey?" No be condemnation, na invitation. God always dey move towards us, even when we hide behind the wall wey we build. Other times, the barrier na overthinking. We dey analyze, calculate, and reason ourselves out of obedience. We want guarantee before we step out. But faith no dey always dey come with guarantee. Abraham obey God, not knowing where he dey go, as Hebrew 11:8 tell us. If he wait for full clarity, he for miss destiny. Overthinking dey feel wise, but often e dey rooted for fear. E dey keep us safe, but e dey make us stagnant. E dey comfortable, but e no dey bear fruit. Self-erected barrier dey dangerous because dem dey feel justified, protective, and necessary. But dem dey keep us from the fullness of God's purpose. Dem dey limit our prayers, obedience, relationship, and spiritual growth. Dem dey make us dey circle same mountain year after year. Yet the good news be this: every wall we fit build for fit come down by the truth of God word and the power of Him Holy Spirit. God dey invite us make we surrender our barriers, not be to expose us, but to free us. He wan lead us enter the promised land of purpose, healing, intimacy, and bold obedience. But he no go force himself enter wall wey we choose to maintain. The moment we open the door, even if na small, im grace go rush enter. Today, the Holy Spirit dey ask gently, which wall you don build? Which barrier you don normalize? Which fear or belief don stop you from stepping into more? God no dey intimidated by your wall. He just want permission to tear them down. Make you come answer these reflection questions. Which internal barriers, fear, pride, shame, overthinking, or self-protection you don allow to limit your obedience to God? Which biblical example for this teaching match your current struggle and wetin God dey invite you to do differently? Which one step of surrender you fit take this week to start to break down the barrier wey you don build? Make your prayer come be, Father, I acknowledge the wall wey I don build, whether I know them or I no know them. Shine your light on every barrier wey dey limit your work for my life. Give me courage to surrender fear, pride, shame, and self-protection. Tear down every wall wey dey stand between me and your purpose. Lead me into freedom, obedience, and deeper intimacy with you. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channels dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.